Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los piav txog ib zaj npau suav xwm txheej uas hais txog ntuj los nag loj nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no. Yog li no, kuv txawm piav tau txaus ntseeg thiab tsis txaus ntseeg los thov zam txim rau ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Tus ho hais tias tsis nyiam mloog los yeej tsis ua cas, ho yog tus nyiam mloog los lam mloog ua kev xav thiab ua kev lom zem. Mas xyov yog vim li cas suav txij li hnub ntuj los nag loj loj es dej nyab kev, peb sawv daws puav leej mus thaij cov xwm txheej dej nyab kev no coj los tso rau sawv daws tau saib ua si. Tab sis lub sij hawm nyuam qhuav tsis ntev kiag los no xwb, xws li txij li hnub vas thib 10 tsaus ntuj ntawd, kuv txawm ntaus ib tug npau suav hais tias muaj ib tug ntxhais twb ntxhib zog lawm, loj siab ntshua thiab zoo nkauj tsawv. Nws yog hom neeg rog tsawv tsawv. Nws txawm cia li los hais rau kuv hais tias, Ub, tus me nus, kuv xav los nrog koj tham ob peb los. Thaum ntawd kuv kuj ua npau suav hais tias kuv zaum ntawm kuv lub qhov rooj, mas tus ntxhais no nws hnav ib ce khaub ncaws uas lub tsho yog lub tsho txaij, ho nws hnav daim tiab yog daim tiab kav poos xim dub. Ces kuv kuj ntaus nqi tsis tau hais tias xyov ua cas tus ntxhais no kuv twb tsis kheev pom nws li, thiab ib txwm yeej tsis paub tsis pom nws, ua cas nws ho hais tias nws yuav los nrog kuv tham. Ces kuv kuj teb nws hais tias, Tus muam, koj tuaj los? Yog koj tuaj no ces zaum ntawm no. Ces nws kuj los zaum nyob rau ntawm kuv ib sab uas muaj cov rooj tog ntau ntau nyob ntawd. Ces kuv tau hais rau nws hais tias, Es tus muam, koj hais tias koj xav nrog kuv tham no, yog koj yuav tham txog dab tsi? Tus muam no nws tau hais rau kuv thiab nws twb zoo hais ua lub me ntsej muag luag ntxhi rau kuv hais tias, Tus me nus, kuv xav los hais rau koj uas yog hais txog cov xwm txheej uas ntuj pheej los nag tsis tseg, thiab thaum twg ntuj los nag ces yuav ua rau muaj dej fuam los yog tej dej sab siv fuam loj los mus nyab sawv daws tej txhia laj txhia xwm thiab los mus nyab kev ua rau sawv daws ntsib txoj kev phom sij. Nws hais li no rau kuv ces kuv tias, Ub, es koj hais li ntawd, es yog li ntawd koj hais li ntawd koj ho yog leej twg? Rau qhov ntuj los nag ces dej yuav tsum nyab xwb. Nws hais rau kuv hais tias, Kuv yog ib tug ntxhais uas saib xyuas txoj kev ncaj ncees nyob rau txhua txhua txhia qhov chaw, mas nws muaj ntau yam xwm txheej uas tshwm sim los mus rau cov ntuj nag ntawm no. Ces kuv hais tias, Muaj dab tsi koj kuj hais kiag rau kuv los mas thiaj li tsis xiam koj lub sij hawm. Ces nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, Tus nus, kuv yeej yuav hais rau koj, vim hais tias yog tsis hais ces tej zaum koj yuav tsis paub thiab. Ces nws thiaj li tau qhia rau kuv hais tias, Kuv hais rau koj li no na, tej xwm txheej tshwm sim ntau tsav ntau yam no yeej yog muaj los ntawm tib neeg lub siab lub ntsws thiab nyob ntawm tib neeg txoj kev chim. Es thaum twg yog tib neeg chim ces pheej hu ntuj qaws hais tias kom lub ntuj muaj qhov muag pom, es kom lub ntuj tso kwm raws txoj kev ncaj ncees. Yog li no kuv yuav qhia rau koj hais tias, kuv xav kom koj hais rau koj cov neeg uas nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm koj, es kom tso tseg txoj kev dag uas pheej niaj hnub niaj hmo dag los yog dag ua hnub ua hmo, hais txog txoj kev ntshaw nyiaj ntawm peb cov Hmoob Meskas. Ces kuv hais tias, Es ua li ntawd kuv kuj tsis nkag siab thiab, es yog li cas koj sim twb zoo hais kom kuv nkag siab seb vim li cas thiaj li hais tias txoj kev cov xwm txheej tshwm sim no yog muaj los ntawm tib neeg. Tus muam no nws tau hais rau kuv hais tias, Tus nus, kuv hais rau koj nawb, thov koj pab hais rau cov hluas nkauj Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm koj, thiab koj pab hais rau cov poj niam Hmoob uas muaj txiv nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm koj. Thov sawv daws yog neeg ib yam, Yawm Saub yeej muab siab muab ntsws, muab tes muab taw rau sawv daws ib yam nkaus, es kom sawv daws paub txog txoj kev xav ntawm sawv daws tus kheej. Vim hais tias nyob rau lub zwj ceeb tam sim no, cov ntxhais Hmoob Nplog thiab cov poj niam Hmoob Nplog uas muaj txiv pheej tsis tso tseg txoj kev dag uas hais txog qhov ntshaw nyiaj nkaus xwb, es pheej ua hnub ua hmo dag kom tau nyiaj siv. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog dag ntawm cov txiv neej Hmoob Meskas uas lawv yeej muaj lub cuab lub yig khov kho nyob rau sab teb chaws tim ub lawm. Tab sis twb paub hais tias lawv muaj neej khov kho lawm los pheej tab meeg dag es tsuav tau nyiaj siv xwb. Mas hais rau lawv yog tus ntxhais hluas nkauj ces thov kom saib zoo zoo, yog tus neeg twg tsis muaj lub neej, tsis muaj poj niam tub se, yeej yog yawg nrauj yawg ntsuag, kav tsij dag ntshe tsis muaj zog dag xwb na. Ho yog hais tias tus neeg twg yeej muaj lub neej muaj poj niam me nyuam khov khwb kho, thov txhob dag, vim hais tias peb ua neeg nyob, peb yeej yog tib lub siab tib lub ntsws xwb. Yog yus dag lawv tus txiv es lawv lub neej muaj teeb meem, ces lawv nyuaj siab thiab lawv chim npaum nkaus li yus chim thiab, yus twb yog neeg ces tej zaum yus yeej paub. Es thov kom txhob dag peb cov txiv uas nyob rau sab teb chaws Amelikas. Thaum peb cov txiv los mus tham tau nej ces nej ntshaw ntshaw nyiaj ces nej hais lus zoo zoo rau peb cov txiv, ces peb cov txiv ua phem phem rau peb, cem cem peb tsis hlub peb, thiab nws ua lub siab phem zais siab rau peb ces peb chim chim peb tu tu siab ces peb yeej quaj hu ntuj qaws xwb hais tias kom lub ntuj tso kwm. Vim yog Yawm Saub twb kom peb los sib sau ua txij ua nkawm, peb twb los sib sau ua txij ua nkawm peb yeej sib hlub thaum lub hauv paus los. Tab sis thaum twg yog hais tias peb cov txiv tus twg los mus tham tau ib tug hluas nkauj Hmoob Nplog twg ces peb tus txiv txawm pib ua phem hnub ntawd los li. Mas thov koj pab hais rau cov ntxhais Hmoob Nplog es kom sawv daws ua lub siab dawb siab zoo. Hais txog ib tug ntxhais lawm ces yeej muaj txoj cai los mus tham hluas nraug, los mus xaiv hluas nraug raws li lub siab xav. Tab sis thov mus xaiv tus tsis muaj tug thiab xaiv tus kom tseem yog nraug xwb, es txhob los xaiv peb cov txiv nawb. Tus muam hais li no rau kuv, ces kuv kuj rov qab nug khwv hais tias, es yog li ntawd tus me muam, es koj hais li ntawd yog koj yog ib tug neeg uas koj yeej muaj lub neej khov kho nyob rau sab teb chaws tim koj es koj ho raug txoj kev mob siab los yog txoj kev nyuaj siab raws li qhov koj tham no rau kuv los, es koj thiaj li los ua npau suav rau kuv los? Kuv yeej hais li ntawd rau nws. Lub sij hawm ntawd los kuv yeej tseem cwb rawv hais tias yog ua npau suav no na. Ces tus muam no thiaj hais rau kuv hais tias, yog kawg los mas tus nus, kuv mas tham txog txoj kev no ces kuv chim tshaj plaws li, kuv lub kua muag yeej poob xwb. Ces nws hais kiag lo lus no rau kuv, kuv ntsia nws lub ntsej muag, nws ib nyuag nyo kiag nws lub ntsej muag, nws poob ob lub kua muag loj loj tawm plaws ntawm nws ob lub qhov muag los mus rau saum nws daim tiab, nws zaum ces poob kiag rau saum nws daim tiab. Kuv kuj xav tsis thoob, kuv kuj hais rau nws hais tias, tus muam, koj thiab kuv ib txwm tsis tau sib paub, tsis tsim nyog qhov koj yuav poob lub kua muag rau kuv pom. Muaj dab tsi ces koj kav tsij tham tsuag tsuag xwb, es txaus xa xov li cas los kuv mam li xa xov xwb. Nws thiaj rov qab tsa kiag nws lub ntsej muag, so kiag kua muag los hais lus rau kuv hais tias, kuv ces thiaj yog ib tug neeg uas kuv ntsib txhij ntsib txhua, vim hais tias kuv tus txiv wb sib yuav tau, wb yeej sib hlub heev li, wb twb muaj ob tug me nyuam lawm. Tab sis raws li kev soj ntsuam ntawm kuv xub xub thawj tshaj plaws, yog kuv tus txiv los tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm ko. Txij thaum nws tham tau, kuv yeej ua ib tug neeg siab loj siab dav thiab kuv yeej paub hais tias nws tham tau ib tug hluas nkauj. Tab sis kuv xav hais tias txiv neej ces yeej muaj cai tham hluas nkauj ua si, tej zaum nws lam tham ua si xwb, nws yuav tsis ua siab phem rau kuv thiab nws yuav tsis nyiag tej nyiaj txiag los mus pub rau tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv kuj tsis hais li cas rau nws, tab sis tau ib ntus ces nws txawm ua tus neeg khwv tsis tau nyiaj los rau peb cov niam tub lawm. Nws hais tias khwv nyiaj nyuab nyuab li khwv tsis tau, nws hais li ntawd, thiab nws txawm pib ua phem zuj zus rau peb cov niam tub, nws tsis hlub peb. Ces yuav yog txhob hais xwb, yog hais tias hais thaum twg ces yeej ua ntsej muag dub txig ho cem ub cem no tuaj, ua rau kuv nyuaj siab kawg kiag. Kuv xav txog yav tag los uas wb tseem hluas hluas wb yog nkauj yog nraug, kuv twb hais rau nws hais tias wb txhob sib yuav ib tsam nws tsis hlub kuv, nws mas lav ntuj lav teb thiaj li yuav nws. Tab sis thaum nws ua li no, kuv mas chim kawg kiag li. Peb cov niam tub kuv khwv tau li cas peb noj li ntawd xwb, nws yeej tsis muab ib kis nyiab rau peb li. Nws tej nyiaj txiag nws yeej xa tag rau nws tus hluas nkauj nyob rau lub teb chaws Nplog tim no. Kuv thiaj tau quaj hu ntuj qaws hais tias thov lub ntuj tsom kwm. Thaum tsis tau sib yuav nws twb lav ntuj lav teb hais tias yuav hlub kuv kom kawg, tab sis ua cas sib yuav tau muaj plaub tsib xyoos xwb, nws ho pauv siab tsis hlub kuv lawm. Nws ho xub mus hlub tus sab nraud uas nws tseem hlub tshaj hlub kuv thiab. Mas kuv thiaj li quaj hu ntuj hu teb ua rau kuv sab tes tsa mus rau saum lub ntuj, kuv cov kua muag poob los mus rau hauv daim av. Mas kuv thov koj pab xa xov rau cov ntxhais Hmoob Nplog. Thiab tsis tag li ntawd, thaum wb los mus sib tshom txog cov teeb meem uas nws tham tus hluas nkauj no, ces ua rau kuv chim heev, kuv thiaj tau hais rau cov kwv tij sawv daws puav leej hnov tag thiab paub tag. Lawv cov kwv tij sawv daws ib leeg hais ib los, ces zoo nkaus li nws ho tso tseg nws tus hluas nkauj ntawm no lawm. Tab sis rov qab qees tsis paub hais tias yog vim li cas, thaum nws tso tseg tus hluas nkauj ntawm no, nws kuj rov qab khwv tau nyiaj los rau peb cov niam tub. Tab sis tau ib ntus tom qab txawm rov qab pom nws tham dua ib tug hluas nkauj ntxiv, uas yog hluas nkauj Hmoob Nplog thiab. Tab sis tus hluas nkauj no mas twb laus ntxhib tsawv lawm, kuj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab. Ces nws nyiag tham tus hluas nkauj no, thaum nws tham tus no mas nws haj yam tsis hlub peb cov niam tub ntxiv lawm. Nws haj yam ua phem rau peb thiab, zoo nkaus tus hluas nkauj no nws haj yam muaj tswv yim zoo thiab nws txawj txawj ntxias kuv tus txiv, ces ua rau kuv tus txiv cia li tsis hlub peb cov niam tub li lawm ntag. Mas tej nyiaj txiag uas nws khwv tau nws yeej tsis pub peb pom ib kis li, nws yeej hais tias nws khwv tsis tau nyiaj lawm xwb. Ces ua rau kuv tu siab heev, kuv yeej tau quaj zaum ob hu ntuj qaws thiab. Tsis tag li ntawd nws tham tau ib ntus, ua cas kuv ho txawm hnov nws hais rau kuv hais tias, tsov tom maum dev no es. Niam hais cuag li ntawd kuv xav ntshe yog ib tug hluas nkauj. Es ua cas tham tau ib ntus no, ua kuv lub siab lub ntsws twb lwj tag, es tseem ho muaj neeg qhia tuaj rau kuv tias yog ib niag poj niam Hmoob muaj txiv es dag kuv xwb. Kuv mas chim siab tshaj plaws nws cav yws yws li ntawd. Ces kuv mam li paub hais tias ntshe nws tham tau cov poj niam Hmoob Nplog muaj txiv. Tab sis qhov tseeb tiag, raws li kev soj ntsuam los ntawm coob leej coob tus hais tias tsis yog peb cov Hmoob Meskas yuav mus tham tau cov Hmoob Nplog cov poj niam. Yeej vim yog cov poj niam Hmoob Nplog muaj txiv ntawm no, lawv yeej tuaj mus nrhiav peb cov Hmoob Meskas nyob rau hauv Facebook thiab nyob rau hauv tej toj siab qhov txhia chaw, mas lawv yeej dag hais tias lawv yog hluas nkauj xwb, lawv tham ntxias dag peb cov Hmoob Meskas cov nyiaj coj los siv. Mas thiaj li los hais rau koj ua nus hais tias kom koj pab hais rau cov hluas nkauj Hmoob Nplog thiab cov poj niam Hmoob Nplog uas muaj txiv, thov kom sawv daws yog neeg ib yam, yog poj niam ib yam, lub siab lub ntsws tej zaum yeej yuav tsum xav ib yam xwb. Thov sawv daws tseg txoj kev dag thiab txoj kev ntxias noj ntxias haus ntawm no. Yeej tsis yog hais tias yuav txwv tsis pub tham, yeej pub kawg, tab sis kom soj ntsuam zoo zoo, tham tus neeg kom tsis muaj tswv, kom yog tub hluas los yog yawg nrauj yawg ntsuag, es yeej muaj txoj cai tham, tsis muaj leej twg txwv txiav, es txhob mus ntxias dag luag tej txiv, thiab txhob pom hais tias luag tej txiv muaj nyiaj ces pheej mus ntxias dag luag tej txiv tej nyiaj coj los siv. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus muam no nws los hais li no tag rau kuv xwb, nws txawm hais rau kuv hais tias, tus nus, kuv los nrog koj tham li no xwb es kuv rov qab mus lawm, thov koj pab tshaj xo tawm rau nej cov Hmoob Nplog ntawm no. Yog tus twg muaj lub siab dawb siab zoo, yuav tsum pauv siab pauv ntsws los mus nrhiav tus neeg uas tsis muaj tswv, los yog tus neeg tsis tau muaj poj niam tham, tej nyiaj txiag yuav ntxias dag npaum li cas los lub ntuj yeej tsis npam, thiab lub ntuj yeej tsis rau txim. Es thov tso tseg txoj kev dag uas cov tib neeg uas muaj cuab muaj yig lawm kom tsis txhob dag. Txawm hais tias kuv dag leej twg tus los leej twg yeej mob siab, leej twg dag kuv tus los leej twg yeej mob siab. Mas nej lub ntuj los nag ntawm no nej puas paub hais tias yog peb cov poj niam Hmoob Meskas nyob rau sab teb chaws Meskas uas peb cov txiv raug cov ntxhais Hmoob Nplog thiab cov poj niam Hmoob Nplog dag peb cov txiv tej nyiaj txiag es lawv tsis hlub peb, lawv ua phem rau peb, es peb quaj es peb cov kua muag thiaj li mus ua cov dej nag no los mus nyab nej lub teb chaws. Nws hais li no tag rau kuv ces nws cia li mus lawm. Ces kuv cia li tsim dheev thiab, kuv tsim dheev ces ua cas kuv pw tib pob saum txaj xwb. Kuv kuj muab los xav tau ob peb hnub no hais tias kuv yuav tsis muab coj los tham, tab sis kuv ho muab xav hais tias niag kev npau suav xwb cia kuv muab coj los tham. Mas kuv tsis paub hais tias ib qho kuv tham ho yuav haum sawv daws siab los tsis haum, ib qho yog kuv tsis tham ib tsam ho yog kev tsis zoo, kev phem kev tsis zoo rau kuv, yog kuv tsis muab coj los tham tawm ces nws yuav tsis dhau mus. Ces kuv thiaj txiav txim siab muab coj los tham tawm rau teb rau chaw hnov, es kom yog hais tias qhov phem qhov tsis zoo yuav poob los raug rau kuv los kom dhau mus, teb chaws hnov lawm ces kom dhau mus. Ho yog qhov ho hais tias yeej muaj tseeb thiab zoo raws li tus muam los hais rau kuv no los kom ho hnov rau teb rau chaw kom tus muam no ho zoo siab thiab. Mas qhov no kuv hais li no rau ib tsoom ntxhais Hmoob uas nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no, kuv yuav hais rau nej cov ntxhais ua ntej. Mas nej cov ntxhais hluas nkauj nej yeej muaj cai tham hluas nraug thoob plaws rau lub qab ntuj khwb ntawm no. Tab sis kuv hais rau nej hais tias muaj tseeb lawm li uas kuv tus npau suav uas tus muam los hais rau kuv no, hais tias txawm nyob rau lub teb chaws twg los yeej tsis muaj leej twg muaj cai los mus txwv nej cov tub ntxhais hluas los yog nej cov ntxhais hluas txoj kev xav. Vim hais tias nej tsis tau muaj cuab muaj yig, nej tsis tau muaj tug, nej txawm yuav xav li cas los yeej tau tag nrho. Tab sis thov kom nej zam kom dhau txoj kev hais tias yuav mus dag noj dag haus los ntawm ib tug tib neeg twg uas yeej muaj tswv lawm xws li cov txiv neej muaj poj niam tub se, muaj me tub me nyuam quaj ntsuag qees yuav noj yuav haus. Nej twb paub ntsoov hais tias lawv muaj poj niam tub se, muaj me tub me nyuam lawm, es nej tseem pheej mus dag lawv ua dab tsi? Es yog nej xav tau noj tau haus nej kuj rau siab ntso mus khwv thiab. Yawm Saub yeej muab ob sab tes ob sab taw rau nej lawm thiab muab txhua yam rau nej. Es nej txhob mus dag cov neeg uas muaj tswv li no lawm na. Cov ntxhais na, kuv hais li no rau nej, mas kuv tsis paub tias kuv zaj npau suav no xyov yog tseeb los yog cuav, tab sis mas hais rau nej cov ntxhais Hmoob Nplog ntawm no na. Es nej saib raws yog tias tus tib neeg twg txawm yog Hmoob Meskas los yog luag muaj poj niam tub se lawm khov kho lawm, thov nej zam kom dhau. Lawv txawm yuav tham nej los nej yuav tsum paub hais tias lawv tham los lawv yeej yuav tsis tau nej. Es nej txhob tham lawv, nej twb zoo hais rau lawv kom lawv mus npaj lawv lub neej xwb, nyiaj txiag khwv tau nawb mog. Tib neeg los yog yus tus txiv khwv tsis tau. Yog hais tias yus muaj ib tug txiv zoo, yeej ib txwm hlub yus, muaj lwm tus hluas nkauj tuaj ntxias dag yus tus txiv, yus tus txiv ua siab phem rau yus, zais siab rau yus, nyiaj txiag tsis qhia yus, tsis muab los rau yus siv, es yus puas tu siab na cov me ntxhais nyob lub teb chaws Nplog no? Yog txog thaum nej ntsib txoj kev zoo li ntawd lawm, tej zaum nej yuav quaj hu ntuj qaws raws li kuv tus npau suav uas tus muam los hais rau kuv ntawm no. Dhau qhov no kuv yuav los mus hais ob peb los txog ntawm peb cov poj niam Hmoob Nplog uas pheej muaj lub siab phem siab tsis zoo, uas mus dag cov neeg uas nyob txawv teb chaws xws li cov Hmoob Amelikas no tej nyiaj txiag coj los siv thiab. Mas kuv hais li no rau nej sawv daws, tam sim no tej zaum muaj los yog feem tsawg lawm, tab sis yav tag los feem ntau yeej yog cov poj niam muaj txiv nkaus xwb tham cov Hmoob Amelikas ntawm no. Mas hais rau nej sawv daws tias nej sawv daws yuav tsum paub, nej twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm, nej yog neeg laus, nej lub siab lub ntsws twb yog siab ntsws laus lawm, nej paub txhua yam tag nrho. Thov sawv daws zam kom dhau txoj kev sib dag. Txoj kev dag ntawm no hais rau nej hais tias nws tsis zoo dag. Yog koj ntshaw nyiaj txiag siv npaum li ntawd, koj twb zoo thov kiag xwb, luag muaj los luag muab rau koj siv, luag tsis muaj los koj txhob tu siab, vim yog luag muaj los yog luag tug, luag muab koj li tau siv, luag tsis muab koj tsis tau siv. Es txhob siv koj lub caij lub nyoog los mus ntxias dag hais tias koj twb tsis tau muaj txiv, koj tseem yog ib tug hluas nkauj xwb, mas koj nim txom txom nyem npaum ub npaum no mas thov kom pab nyiaj. Qhov no yog koj mus dag ncaj rau tus neeg tsis muaj tswv tsis muaj cuab muaj yig, tus yawg nrauj yawg ntsuag los yog tus tub hluas, ces yeej tsis npam koj thiab yeej tsis muaj dab tsi yuav los mus raug rau koj. Tab sis koj mus dag ncaj luag tej txiv, dag ncaj tus neeg luag muaj cuab muaj yig lawm, yuav ua rau luag lub neej muaj kev nyuaj siab loj co kem tsuab, plaub ntug yuav hais tsis tag, kev sib ntxub tawm tuaj nyob rau ntawm luag tsev neeg. Qhov no txhua yam thaum kawg yuav rov qab los mus raug rau koj tus dag. Mas hais rau nej cov poj niam Hmoob Nplog sawv daws txhua leej txhua tus hais tias, thov nej zam kom dhau txoj kev no, nej txhob dag ntxiv lawm. Yog hais tias nej tseem pheej dag ntxiv, kuv hais rau nej hais tias tej zaum lub ntuj no tig zuj zus lawm, yuav muaj qhov tshwm sim los rau nej na ib tsoom phooj ywg los yog tsoom poj niam Hmoob Nplog sawv daws txhua leej txhua tus na. Mas kuv hais li no rau nej xwb, yog hais tias leej twg ho muaj siab muaj ntsws tej zaum yuav xav tau lawm na, ho yog leej twg tsis muaj siab muaj ntsws es qi muag nti no los thaum raug teeb meem li ub li no, nej tsis txhob los mus hais txog txoj kev nyuaj siab rau lwm leej lwm tus mloog. Nyias raug nyias yeej meem mus daws nyias, tsis txhob los mus hais txog yus tus txiv, tsis txhob los mus hais txog yus tej nyab tej nus tej neej tej tsav na. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tsuas los muab kuv zaj npau suav coj los piav ib nyuag lwm ua dog dig no rau sawv daws tau mloog xwb. Vam thiab cia siab hais tias tej zaum muaj qee lo yuav khib nyob rau cov ntxhais Hmoob Nplog thiab cov poj niam Hmoob Nplog uas muaj txiv, es nej tseem muaj nplooj siab tsis zoo pheej mus dag cov txiv neej Hmoob Meskas nyob rau teb chaws sab ub uas yog cov muaj cuab muaj yig muaj poj niam tub se ua rau lawv tej poj niam me nyuam quaj ntsuag hu ntuj qaws nyob rau lub teb chaws Meskas. Mas kom nej pauv siab pauv ntsws na ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Es zaj lus los yog zaj npau suav kuv tsuas muab coj los piav li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav pauv siab pauv ntsws, nej yuav tsis coj li qub lawm, es kom sawv daws thiaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es lub ntuj thiaj li tsis los los nag los mus nyab peb lub teb chaws raws li kuv zaj npau suav es nws hais ntawm no. Mas raws kuv zaj npau suav no tus muam no hais tias qhov ntuj los nag nyab peb lub teb chaws no yog cov poj niam Hmoob Meskas cov kua muag uas quaj hu ntuj qaws nyob rau sab Meskas, es raug lawv cov txiv raug cov ntxhais Hmoob Nplog thiab cov poj niam Hmoob Nplog muaj txiv ntxias lawv cov txiv tej nyiaj txiag coj los siv tag, lawv chim siab heev, lawv quaj hu ntuj lawv cov kua muag thiaj poob ua nag los mus raug rau peb lub teb chaws Nplog ntawm no. Mas kuv tsuas tham li no xwb, ua tsaug na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus.